Et l'on éclaira un jour mes quais au gaz. Mes belles langues grises narquant le grand bleu du monde. Mes longs bras de pierre qui s'étirent pour mieux porter les matelots, les ouvriers, les dockers et les terrassiers, les ivrognes et les putains, les amants d'un soir ou d'un espoir, les chiens errants, oh mes frangins bâtards, les calfats, les déserteurs, les costauds et les bien jolis, les sourires cherchant à rire, et les cœurs trop vastes au ras des routes, les foutraques et les hirsutes, les héros, les nabots tombés du train, les émigrants laissant chariot ou passer derrière eux, et les chercheurs d'Eldorado, les épines chiffres et les amis cabochards, ceux qui s'écroulent dans les premières neiges ou gueulent au bec des étoiles. Mais longs bras qui jamais ne plient sous la pisse, le gypse et les engrais, l'asphalte et le coton, les boissons distillées, la houille et les huiles de pétrole, le caoutchouc, l'acier, les tôles planes et les rails, les bananes Gros Michel et le charbon de soute, le café noir de la nuit qui me cerne, l'arôme et le tanin des lointains d'Indochine, le nickel arraché à la terre des Kanaks, mes longs bras pour les rôdeurs, les tout embrasés d'idées, la cervelle chargée, saturée, pétrissant chaque pore. Ce fut un drôle de spectre qui gâta le sommeil des importants. Il ne se contenta plus de chuchoter dans mes raccoins. Il afficha ses mots aigus, en droiture et sans phare, des livres pressant les coutures de ses poches, tout farcis qu'ils étaient de lettres à rendre blêmes les bien lotis. Socialisme, communisme, anarchisme. Ils recrutaient parmi les miens, et ceux-là se reconnurent bientôt entre mille, d'un nom d'un seul. Camarades. Et je les observais distribuer leurs gazettes et s'entasser dans les arrière-cours et les cafés enfumés. Camarades. Crachant contre l'Empire ou la République, c'est selon, ou c'est tout comme, parlant d'un monde un peu moins laid qu'il ne l'était. Les poings serrés et des drapeaux cousus à même la peau, des rouges et des noirs pour étouffer enfin les salauds, les tout souriants d'un blanc pourri, les c'est ainsi et les repus, pour relever les prolétaires, les vilains ongles, les invisibles, afin qu'ils n'aient plus à baisser les yeux. Camarades, j'en fus saisi tant que leurs mots me restent nets et je crois fidèles. Ces hommes ne parlaient plus du monde pour le soumettre et le vendre au détail, non. Ils n'utilisaient plus leur langue pour y tourner des nombres en croyant faire des phrases, non. Ils parlaient de l'orgueil des nations et des exploités d'ici et d'ailleurs, des territoires froncés sous la cravache du négoce et des missionnaires. Ils disaient que tout allait changer et chantaient les vers d'un poète caché dans une mansarde lorsque la capitale se rinça du sang de la commune. Le genre humain, c'est bien cela. Et je dus tendre l'oreille par 2 ou 3 fois pour saisir ce qu'ils envisageaient par là, tant leur espèce m'avait savamment, patiemment et méthodiquement enseigné le contraire.